pamagdaun neng abang. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus at makianib king sakripisyu ning misa, mabilug a yatu, daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan. Anting kapaglarinan king kasalanan para king pangabilug da ring sablang bininyagan at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ing panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan. Ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, ipanalangin mu kami. Patulunan ning Apostol Santiago, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi king balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ning Kalinis-linisan, abayan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king panalangin tamu ding makatuki kapasalamatan at kayaduanan at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Krisa Pimuar, Richard Jane Paulo Gia and Ricardo Giao, Yoli Jesselyn Jeffrey, Joshua Tayag, Jane Giao, Rosario Gasa, Edgardo, Edwin Renato and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Waylee Midel, Winston Jenna, Ashley Macy, Elsan Rice, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Tony Mendoza, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April John Marini, Aliana Marie, Anika May Kayanan, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Randolph Latorre, Mercy and Jeffrey Rabadon, Jasmine and Bong Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Manuel Yamat Jr., Coronel family, Daag family, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Parico Gosioco family, Parico Evangelista family, Parico Ocampo family, Parico Tungot family, Huang family, Sikat and Almario family, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Noli Lagman, Melvin Lagman, Omet and Meli Ocampo, Boy and Bioli David. Birthday nang Alphonse Nulod, Omet Ocampo, Boy David, Timothy Salenga. Para king makapasbualing kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jenilyn Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronnie Lorraine, Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layug, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bone and Mylene Bitug, Amelia Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole, Kyle Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike Dayan, Miggy Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Teresa Alfonso, Humphrey Heroso, Dayan De Leon, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mark Leo Gatos, Eliza Rose Kayanan, Chena Malyari, Nicolas and Jemabel Dizon, Ernesto Bolos, Sean Francis Mutok, Maria Pina Mutok, Sunny Mutok, Jen J. David. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Ines Gosum, Norma Gueco, Terry Davis, Rina Kayanan, Rames Tala, Romeo Lasco, Yolanda Malasique, Sugar Kilet, Anding Coronel, Rexin Banag, Ines Gosum, Norma Gueco, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Meli Manlutak, Ernesto Bolos, Cesar Biscocho, Cecil Manlutak, Rico, Bessie and Chen Chen Dueñas, Emily Garcia, Severino Mutok, Estelito Manlapas, Jaime Marcelo. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome Maria, Julia, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn, Aguas, Angel Amparo, Felicidad Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jose, Jose Boy Bituin, Pedro, Leander, Orense, Elena, Julian, Roque, Lydia, Paule, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus Maria, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Roberto, Pangan Junior, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Romel, Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Herminia, Herminia Abante, Apolonia, Nicolas Ocampo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Saturnino, Charmaine, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Jesus Soriano, Jose Salvadora, Severa, Juan Mariano, Maria Luz, Lucila, Chensen, Lorenza, Roberto, Juan, Eduardo, Felisa, Brigida, Andres, Legaspi, Angel Senior, Julita, Nobio, Julita, Joby, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, Castor, Uring Santiago, Erning Sevilla, Christiana, Brian Paul, Elena, Rolena, Anabel Altarejos, Maria, Pedro Diaz, Jose, Apolonia, Maria, Miguel, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Inco, Juliana, Corazon, Claudia, Eduardo, Calma Senior, Lucina, Getulio, Calma Senior, Simeon, Maria, Godofredo, Tayag, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminigilda, Victoria, Pablo, Conrad, Marivic, Antonia, Andres Legaspi, Tony Arceo, Bernardino, Emilia, Abel, Alfredo, Rodolfo, Pedro, Maño, Julieta, Willie, Ediberto, Laportesa, Joselino, Salvador, Hilario, Carmen, Jose, Lourdes, Norman, Jacinto, Rhoda, Pedro, Trinidad, Agustina, Guillermo, Daniel, Melania, Jose, Ofelia, Dolores, JC, Bedastro, Isabel, Dominador, Emily, Kyoharo, Victoriano Malig Senior and Junior and Fortunata Malig, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal. I Nathaniel T. Salcedo ning San Miguel, kasal ya kang Kim Cyril May R. Basco ning Angeles City, keng February 24, 2024. Ing kasal da king Virgen de los Remedios Repository Chapel. I Arwin C. Capati ning San Juan Nepo, kasal ya kang Precious Ann Marie Ocampo, Precious Ann Marie Ocampo Agustin ning San Agustin keng February 10, 2024, ing kasal da keti Betis. I Carlo Rafael Alipio ning Saint Dominic Subdivision, San Miguel, Betis, kasal ya kang Bridget Joy Bacani ning Lambak, Keng February 3, ing kasal da king San Guillermo Parish. I Kenneth S. Garcia ning Santa Ursula, kasal ya kang Nikki Fatima D. Lagriada ning Imus, Cavite, keng March 2, 2024, ing kasal da king Parish of the Holy Family, Imus, Cavite. I Paulo Bermudo ning Angeles City, kasal ya kang Giselle May Roque ning San Juan Nepo, keng February 24, ing kasal da keti Betis. Nung atin kong balung kasangkanan ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ngeni't sisyan at aminan ding kekatamung pamikasala, manyawad tamung kapatawaran king Ginu, uling mamu ya lub ampon mapamatawad. Ginung Jesus, pakabsian mu kami king kekang tinape ning bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, pakabsian mu kami mu naman king kekang amanu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pakabsian mu kami king bie a manibatan king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ipagkalub mu ing asamban da ka king mabilug ming pusu, ampon aluguran mi la king mipnung katuliran ding sablang kalupa ming tau. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises migsalita ya karing tau, ngana: Ing Ginung kekayung Dios, palto yang propetang kalupa ku. Manibat ya mismu kekayu. Ya ing pakiramdaman yu. Inyang makatipun kayu karin king bunduk ning Horeb, pekisabi yu king e yu ne sana damdaman magsalitang pasibayu ing Ginung kekayung Dios, o akit pa ing milalablab nang api. Uling tatakut kayung mate. Inya ngana kanaku ning Ginu, Ustu ing sinabi ra, mitalakad kung propetang kalupa mu a manibatan mismu karing kalahi ra. Ibili ko karing labi na ring amanu ku at ipayabut na karing tau itang sablang iyutus ku. Magsalita ya king lagyu ku at parusan ke ing ninumang e makiramdam keya. Dapot mate ya ing ninumang propetang e ku inutusan magsalita king lagyu ku o ing magsalita king lagyu da ring aliwang tutunggen dang dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Makiabe tamu pu. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta sa maklak. ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Meko keni, magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a magsalita kekatamu. Lumapit tamu keya kambe ning kapasalamatan. Masaya tamung midalit kapurian. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Meko keni, duku tamu at samban taya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu, ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a keyang pagmasabalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian, e ko sa magmasyas a pusu, e yu sa pakiapusan ing gewa ra. Ding pipumpunan yu karin Meriba, inyang atilu king desierto ning Masa. Karin inamunan da ku't pinyubukan, lipat ning karela nang tengalan, ing depatan kung mayap para karela ngan. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat, king siwala na e ta samaklak. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat ning Apostol Pablo karing tau Corinto. Buri ku ing ala na kayu sanang problema. Ing e talasawa, maging malingap ya king obra na ning Ginu. Uling pagnasan na ing pamatula ne ing Ginu. Dapot ing talasawang lalaki, maging malingap ya karing bage keti king yatu. Uling pagnasan neng pamatulan ing keyang asawa. Inya e na balu ing arapan na. Ing babaing e talasawa o birhen, bukud nang papansinan ing obra na ning Ginu, uling buri na ing mitagulaling ya king Dios ing katawan na at espiritu. Dapot papansinan na la ning talasawang babai ring bage keti king yatu, uling buri neng pamatulan ing keyang asawa. Sasabian ku iti king ikakayap yu. E ku pagnasan ing sabatan ku ing matulid yu. Nune, pagnasan ku ing daptan yu sana ing ustu at karampatan, at ibie yung lubus ing kekayung sarili king kasuyuan king Ginu a alang pasubali. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing balen a makalugmuk king karalumduman, manakit yang maragul a sala, karing atyu king lilung ning kamatayan, ing metung a sulu sunlag ya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus at ding kayang alagad minta la Capernaum, at kabukasan aldo na ning Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga at tinuru ya karin. Pigmulalan de ring tau, uli king pamanuru na karela, tinuru yang mipnung kayupayan, e re kalupa ring eskriba. Kabud-abud linub ya king sinagoga ing metung a lalaking alipnan na ning marok a espiritu. Kukulisak ya, ngana, "Nanung pakialam mu kekami, Jesus na ning Nazaret? Minta ka keti ba mu kaming lipulan? Balu ku nung ninu ika, ika ing banal a menibatan king Dios." Dapot sebian na neng Jesus ing marok a espiritu, ngana, "Tahimik ka, lual ka keya." Pepagalgalan ne ning marok a espiritu ing tau, at kukulisak yang linwal keya. Mengapamulala la ring sabla, inya ngarang mipapangutang, "Nanu iti? Ngeni tapadimdam yan. Agyu na lang utusan pati ring marok a espiritu at mamintu la ngan keya." At mabilis mikalat king mabilug a Galilea ing balita tungkul kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Nanu mu pu ing kekayung bisyu? Bisyu. Ding aliwa pu, ing karelang bisyu, alak. Alak. Itang potang mibuklat ya pa mu ing RedDoorz, abau de pa mu, tambing lang makapiblas, ne pu. Ding aliwa pu, sigarilyu. Itang akit de pa mu ing metung a sigarilyu, tambing lang magpalwal lighter. Ding aliwa pu, tsismis. Itang atyu la king arap dang bale, busy lang mamalis, at linabas ya mu i kumari king arap bale, ing focus da ing pamamalis, ustung ikit ding kumari da, "Ay, nanung latest?" Ding aliwa, shopping. Itang agyang e da ne man kailangan, saluan de. Itang potang ikit ding brand a buri da, agyang pang e de agyung saluan, saluan de. Ing aus pu ken, Bisyu. Bakit? Uling yang ulit-ulitan, agagawan. Aneng kai e ta na balu nung bakit ulit-ulitan ta lang gagawan na e ta na la man dapat gawan. Kaluguran kung kapatad, madalas pu bala tamu king bie tamu, na malaya tamu king bie, potang agyu tamung gawan itang buri tamu. Sasabian tamu king sarili tamu, magyu tamu, malaya tamu king bie, inya pin agyu tamung gawan agyang ulit-ulit ing metung a bage. Pero kailangan tamu pung aintindian na e gana-ganang agyu mung gawan, malaya ka. Neng kai, o madalas, dakal a, o madalas, ating panaun a e ka malaya, uling aalipnan na ka ning metung a dapat. Kaluguran kung kapatad, king ebanghelyu pu dimdam tamu, nung makananung ing Ginu, pepakayapan ne ing metung a taung nganang San Marcos, alipnan na ning marok a espiritu. At tandanan tamu pu, potang sasabian ne ning Apung Ginu ing marok a espiritu, e na buring sabian itang gagawan dang imahen ding demonyu king horror films. Na balamu wari, potang sinabing marok a espiritu, potang sinabi dang demonyu, yapin itang akakit tamung ating sunge. Na balamu wari, ing demonyu, yapin itang ating iki. Na balamu wari, ing demonyu, yapin itang ating dadalan a maragul a tinidor. Balu ye pa pu king Kapampangan ita? Itang makanyan a dadalan na ning demonyu, nanu pu? Sabung ke, ne pu? Itang magdala yang sabung ke. Pero ing kutang kekatamu, palage yu, may-attract tamu king demonyu nung makatakut ya? Palage yu pu, may-attract tamu king demonyu nung ing lupa na kekatamu makatakut ya? Ali ya. E ya makanyan ing manifestation na ning demonyu king bie tamu. Pero metung mu ing papakit na ning demonyu a impluensya na king bie tamu. Maging alipan tamu. Inya pin pu, oyan ing sasabian na ning Ginu king ebanghelyu. Pepakayapan ne ing tau kapamilatan na ning pamipalaya na king tau king pangayalipan na king demonyu. Kaluguran kung kapatad, itamu pu ngeni, e tamu man misasaniban demonyu, pero dakal kekatamu alipan. Nung ing siping mu, lawen me dudurut ya buntuk, ay, misasaniban yang demonyu yan. Nung ing siping mu bubula ya asbuk, ay, misasaniban ya yan. Pero e tamu man misasaniban king demonyu, madalas king bie tamu, alipan tamu. Nya maragul a kutang kekatamu ngeni, nukarin ka alipan na ning demonyu? Pota e mu balu. Inya pin ing importante, nung ing demonyu, ing pekamaragul diling gewa na king bie na, inya mibagsak ya ibat banua, yapin ing ketasan a lub, sukat. Ing panlaban tamu king demonyu, yapin ing kababan lub. Ing aaminan king ing metung a bage o ing metung a ugali, alipnan na katamu. Ing sakit pu kekatamu kasing Katoliko, e tamu agyung aminan. Matas tamu lub. Inya pin pu dakal pu kekatamu, mangumpisal tana, maglaram tamu pa. Minsan, atin pung metung a matuang mengumpisal king metung a pari. Ngana pu kanu, "Bless me, Father, for I have sinned." Nanu ing kekang kasalanan, ngana ning pari. "Father, malaram ku pu," ngana. Mipatuknang ya pu ing pari. Ngana king matua, "Saguli, Apo, ngening kumpisal a ini manyabi kang tutu," ngana. "Opu," ngana. "Nanu ing kekang kasalanan?" ngana. "Among, e na ku man pu talagang miglaram," ngana. "Ing kanaku pung pamaglaram, white lies mu," ngana. Ngana pu ning pari, "Apu, agyang pung nanu ya pang kule ing kekang pamaglaram, agyang pang blue lies ya yan, agyang pang red lies, o kaya yellow lies, pamaglaram ya pa murin yan." Nya ngana pu ning metung a pari, "What makes sin more evil is when we try to justify." Mumunta tamu king kumpisal, uling bababa tamu ing pangatau tamu. Manyad tamung tawad karing aliwang tau, uling bababa tamu ing kekatamung pangatau. Uling nung e tamu aminan ing kekatamung pamikasala, nung e tamu aminan ing kekatamung pangayalipan king pamikasala, e tamu kapilan man mipatawaran. Inya pin pu, nung tutu kang mababa, alang lugar ing kayabangan. Inya pin pu, kadwa pung example, minsan atin pung mengumpisal king metung a pari. Lalaki ya, 40 to 50 years old ya. Ngana pu kanu, "Bless me, Father, for I have sinned." Mekibat ya pu ing pari, "Nanu ing kekang kasalanan?" Pinalatak ya, ngana, "E ku pu balu, Among, nung kasalanan pu ing maging pogi," ngana. "O kasi pu," ngana, "deng pung babai, ila pung lalapit kanaku," ngana. "E ku pu balu, kasalanan pu ba itang mayna ku mu pangatau," ngana. "Na pogi ku talagang lelangan na ku ning Apung Ginu," ngana. "Ala ku pung akarapat, ing pale yang lalapit king manuk," ngana. Mikamas ya pu ing pari kabang kumpisal. Mekibat ya pu, ngana, "Bakit? Manuk ka?" ngana. "Nung manuk ka, mako ka keni, alang manuk a mangumpisal," ngana kanu. Lawen yu pu ita. Imbes na ibaba ing pilubluban, aminan ing pangayalipan, lalu tamung bididinan ketasan a lub. Kaluguran kung kapatad, e mu sasabian mayap ka. E mu sasabian alang manalipan keka. Atin. Isipan mu nanu. Nanu ing manalipan keka? Malaya ka? Ustung ing cellphone mu gagamitan meng patingapun? Ali. Ustung ing cellphone mu gagamitan meng patingapun, ala na kang oras king pamagaral, ala na kang oras karing pamilya mu, ala na kang oras king pibale-bale yu, e ka tune malaya. Alipan na ka ning cellphone mu. Nukarin ka alipan? King sakit lub? King e pamamatawad? Iisipan mu malaya ka, uling mimua ka king metung a tau? Inya pin pu sasabian kung pane, e wari, mas malalam, mas manyaman yang pakiramdaman at mas tutu yang daramdaman ing amanu mas malalam king Kapampangan king sakit lub. Ing original na pung Kapampangan, e sakit lub. Sukal a lub. Inya pin ing kutang ku, ing sukal sisinop? Ali, uugse. Pero nung masukal kang pane lub at sasabian mung masikan ka, uling ikang ating pride, uling ikang e bisang mamatawad, at sasabian mung malaya ka, magkamali ka. Alipan na ka ning sukal mung lub. Balamu galang malaya ka, uling aldo-aldo, e na ka abawal ning asawa mu king pamaninom? Balamu galang malaya ka, uling agyu mung gawan ing mag-drugs? Balamu galang malaya ka, uling agyu mung magsigarilyung atlung kaha ing patingapun, at alang makabawal keka, uling matapang ka? E ka tutung malaya. Alipan ka. Ing buri na ning Apung Ginu, kaluguran kung kapatad, inya manulu ya at pakayapan na la ring tau a alipnan na ning demonyu, uling buri na anak na katamung malaya. Inya pin ing mumunang bage kailangan tamung gawan, aminan mu king sarili mu. Aminan mu king Apung Ginu ing pangayalipan mu king panugali at dapat na atin ka. Kaluguran kung kapatad, nanu ing bisyu mu? Nukarin ka alipan? Nukarin ka e malaya? Nanung ugali at dapat ing balamu malaya ka, pero ulit-ulitan mung gagawan at ali pala? Pasaup tamu kaniting misa king Apung Ginu, king mananu na sanang dinan na katamung grasya, king mipnung kababan lub aminan tamu king sarili tamu, ing palpikasala tamu at atin tamung bage manalipan kekatamu. At mananu na sanang iting Eukaristia, kalupa na ning taung mipalaya king pangayalipan na king demonyu, palaya na katamu ning Dios karing bage, dapat at ugali a manalipan kekatamu. Amen. Pasyag taya pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, a king lagyu na ning kayang Anak at king upaya ning Banal a Espiritu, palayan na katamu karing bage, dapat at panugali a manalipan king bie tamu. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang mitagulaling king bie ra king Dios, ban miantabayanan king keyang grasya, manatili la parating tapat king karelang pangakonsagra. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kayapan pilatan da ring bansa, ban king pangalutas ding piamanuan, ding sablang bansa, misaup-saup la king espiritu ning pamitatambayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masulung na edad a daralan pamagdili-dili at ating kapansanan, balang manakit papamatula king lugud tang mikakapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngang makatipun keti, ba tang mabiasang gumamit masalese karing bage king kasalukuyan a pigkalub ning Dios kekatamu. Ban antabayanan do ring kekatang kaisipan karing bageng alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Makiramdam kayu pu karing kekaming panalangin, o Ibpa, uling aduan mi la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming malugud, malugud mu la sanang tanggapan ding malukang ain a bibili mi babo ning altar mu, at papalyarian mu la sanang maging sakramentong makakabus kekami. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, iting kayaldawan banal ya. Uling king aldo Domingo, i Kristo sinubli yang mebie para kekami, at layun nang tinabi ing dalumdum ning kamatayan, king sala ampon bie a e malyaring kumupas. Kaniting aldo ning Ginung sinubling mebie, titipunan na kami, papahayag ne ing amanu na, ampon pipirasuan ne ing tinape ning bie para kekami. Bista man ing kabengian isara ne iting Domingo, ausan mu kaming mibiebie king alang anggang sala, ing e mapupupus a aldo na ning Ginu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pung pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Kasanmetung ning kabilugan a banal a kapulungan, mitipun kami kaniting aldo gewa mung banal. At layun mitutula uling gewa mu kaming bayung lelangan king Anak mung sinubling mebie. Uli nita, ipanigapu mi pu kekayu. Itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la sana at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamuamu mi, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Nuan a Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing esposo na, kambe da ring nuan mung apostol, kambe nang Santiago, at kambe da ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpa mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, ampon mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at king ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Ginu tamung Jesucristo, ing Kordero na ning Dios, ing Anak ning Dios at ing Anak nang Maria a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king pamananggap mi kareting kasaupan king pangakabus mi, ipanigapu mi pu kekayu, king iting banal a pamakinabang pasulungan nang tune ing kasalpantayanan mi, iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makuyad mu pung kapabaluan, deta pung o kapanyausan, deta pung palaspas yu pu, ne, reta pung melanat na at mebendisyon, inyang milabas Domingo de Ramos, pakidala yu la pu king kekatamu pung opisina king parokya, ban kanita ila pung silaban tamu at gamitan tamu pu ing abu para king daratang a Miyerkules de Ceniza, king ka-14 ning Pebrero. Ne pu, malapit na pu ing kekatamu pung Kuaresma, inya pin pu aduan mi la pu ding kekayu pung palaspas. Ita mu pu, dakal pu salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Nukarin ka mayalipan, ing demonyu e ya pakit makatakut. Pakit ne ketang itulak na ka, ban kanita ing gagawan mu maging bisyu at misakripisyu ing mayap. Inya, kaniting misa, aduan tamu king Apung Ginu ing kababan a lub, ban kanita ayamin tamu karing sarili tamu nanu ing manalipan kekatamu. Ban kanita saupan na katamu ning Apung Ginu, ban maging malaya tamu. Iduku ila ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a lubus mayupaya idayu na kayu sana king sablang panganib at malam a lub nang itugtug ing bendisyun na kekayu ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Gawan na la sanang matingid ding pusu yu king sablang tuturu na, ba kayung malyaring mikatmuan king tulang alang kapupusan. Amen. Agpang king pamanalastas yu king mayap ampon matulid, mayakit kayu sanang tutuntun kapilan man karing kautusan na ning Ginung Dios, at mangaintulid numabang kambe da ring anghel ampon banal, king ligayang pengaku ning Dios karing banal ampon pinili na. Amen. At ing lubus mayupaya at maganakang Dios, panuanan na kayu kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni, maging malayang anak na ning Dios. Salamat king Dios.